Ngamin, ti Ramiden, tinumuti biyang monitor tayo. Pag-report tayo, nagiti health tayo. Kaya tamo, di January, ada saggaysan nga rin primar. Yeah. So nga, kwa nga, dito September, bigla ng imato. Dito potent malpractice dito. Nagbalik nga 76 as of now. Dito from January, 151. Yeah, up to that. Dito September, dito September lang, 76 cases. Tayo. So nga, it's very alarming. So nga, nag-meeting kami, itat na ibigat, the local health board, at inayabang mi amin, the heads, the different schools, from private, public, kasi ay, dito pa daycare, tayo, at minitin ko ina, nga masapul nga tuno malem kunak manggit nagak to ti executive order nga suspension tabelang ti klase mangrugi tayo tuno bigat from September 9, 10, ken 11 at ay 12, 9, 10, 12 masapul kunak nga may quarantine pa lang, including na kayo nga teachers, may magbasa po yung naka-quarantine kayo pa lang. So nga, at the nagpong executive order, nga modularity pa pinagklase na. Yeah, so nga, I asked permission from the division, kinili ako superintendent, yeah, pangkutat tayo, amo bakit emergency dito eh. Yeah, dito aramitin mo rata, ag-disinfect kami kada kita sa eskwela. Dito pag-iramanan pa kita teachers nga quarantine da, tapno tikas tahang agwaras kumang nasikod mapatay tayo rin ito virus nga anday tata dito sa Solsona. Kasi yan pinangyari nga inaramid tayo isumat nilag muna muami amin kada giti ko so nga naka-delikado kayam dito alisto nga makaakar dito so nga explain me yeah ti ko nakpay kada giti teachers yeah ti pati giti PTA ko nakit matapol nga mamuanda amin dito tapno ti kasta bantayan da dito ubing kita bas-basa ng ubing. Yeah, ket dito gayam ket already kita high school ket mabalimpay lang nga kuan ito So nga itatay gapo dito sa ited ko nga dito executive order naamuan ti Department of Health, the Central Office. So nga dito latest lang dito tatay lang timawag kanyak ni Dr. Magpali dito RHO Dr. Dayo nga imbagada jay nga adda umay to tumulong pay dito nga gapo di Department of Health Manila. Okay. Mayor Malaksid iti suspension ti face-to-face classes, preventive quarantine, disinfection karag iti pagadalan at dan sapay deti ma-impose nga all-day curfew. Mayor kasano deti mabalin nga ikan nakampay ti at adupay nga detalya mainaikara ti curfew, Mayor? Dito kami pinangikwapit ti curfew dito masapol mabantayan dito tawan ti rumrumbar nga ubing. Tapno hang agiwaras. Dito mo kasi ada virus na dito nagpopulapol da. So nga DJ ti masapol nga ikwa tayo aramidin tayo tapno ti kasta mapatay dito yung virus. Okay, Mayor, deto'y 76 nga active case itatanga bulan ti Setyembre mano weno anati age bracket na dagiti nga natamaan ti hand, foot and mouth disease, Mayor. Dagiti elementary. Yeah, elementary and adadaw with high school na. So DJ bigatin idi
Hindi Sabado, nagpakulak ti atensyon nga meeting kami ti local health board na ini-include ko aming the teachers, the head teachers, the principal, private and public, including the daycare workers tayo. Okay. Mayor, iti lokal na gobyerno kasamutan iti municipal health office. Damutan dagiti papanda karay iti barbarangay tapno maimpormaran dagiti bumarangay mayor mainaig karetoy agraira tatanga sakit ka ito nga hand foot and mouth disease baka dapay dagiti saan nga aware mayor. Well, actually kat 1 week na rumrumbar tayo gito doktor tayo. Nga mapanag-informar karigiti barbarangay. Lalo, damat dito naala tayo pa ang kadwa dito municipal health officer tayo dito doctor to the barrio pa kadwa tayo ng pumapan. So nga, all one alert amin dito, ka-alert amin dito adayan TRHU tayo. Okay. Okay, Mayor, karete nga gundaway makadkadwa tapay ni Bombo Cristel Tabladillo, ti anchor woman, karete nga programa Zona Libre. Bombo Cristel, daray ti saludsudom, go ahead. Maraming salamat, Bombo Bernadette Toledo. Kat Mayor, naimbag nga rabi, matiya saludsud ko, Mayor, kadagupan, kadatoy pitupulukot inam, nga kaso ti hand, foot, and mouth disease. Iti ili tayo nga solsona, kat amin dagitoy Mayor ubing amin dagitoy wano damat dagiti nataingan Mayor kasi ti pagamok kat sanlaong nga dagiti ubing ay ti mabalin nga makaala kada tinasaw nga sakit no diket pakaramanan datayo posible pa nga makaala tayo ti kastoy nga nasaw nga virus Mayor. When actually so nga dapat dagiti high school tayo nga in amin drama mi dagiti junior high school kada according to the doctor, si kunana makaala pa digiti maakarap pa digiti natatayan. So ka dito nga rod pati digiti mimistra daw agat may quarantine da pa digito so nga adadamat digiti natatayan nga pangauna nga digiti natataingan dagiti high school tayo. Dagitoy Mayor, kamusta mo tan iti sitwasyon dagiti nakaptan iti nasaw nga sakit Mayor? Well, according to ni doctor, okay naman. Yeah, okay naman. So nga masapol itata dito aramirin tayo preemptive measures tapno ang agatuunay dito nga sakit. Dagiti napakarwan na palalo kasi pagamok doktor katadati stages na dati hand, foot, and mouth disease. Awamat dagiti napakaro launay na til nga nakaptan iti hand, foot, and mouth disease doktor. Ay Mayor. Sinapo Diyos na bumupay digiti ay. Yeah, so nga itatata madoktalan dito hantay nga ipalpalubos kuma nga dumakkel pa lang kin kumaro dito nga tayo. Tiagdama Mayor anay iti aramidon iti abiyang iti lokal na gobyerno iti Solsona iti panangida ulo tapon kasta ket saanen nga ngumatupay iti kaso iti hand, foot, and mouth disease iti nasa nga ili kasi kunam ada iti panagnato na iti napalabas nga bulan 105 ingana tatak ket medyo nangatupay laang iti kaso na Mayor. Well, aramidon bigat dito maybe starting tomorrow. Mangrong itong bigat, ag-disinfect tayo. Yeah, ma-disinfect. Dito sa eskwela, dito na nakaptan si sakit. Yeah, so nga dito quarantine tayo da. Tapos tigas handa nga makarumgumwar. Sa dediet instruction ko, dapat dito PNP, diya tayo ni Hepe, nga masapul nga may ronda dito,
aglalo di kita location, di kita balbalay, di kita ada sakit dati foot and mouth. Tama, Mayor, damat iti invite tayon nga tulong kumbaga ket saan nga makarwara. Ada gito lalo kadagiti mestra, Mayor. Well, actually, damat data ko kadagito ket iso tayo meeting bi tatay nga hantay kadi nga ipalpalubos detoy nga may declare ti calamity kuna no so nga detoy pagtitinulungan mi amin barangay officials, teachers, dagiti naganap dagiti naganap agad matapol nga at tumulong da nga kitang bantayan dari iti ubing da ang rumor. Okay, maraming salamat, Mayor. Ngam no dapat iti kayat mo nga ipagati balaka da kadagiti kakailian tayo dagiti umili. May panggap palaon kadati panagraira iti nasa mga sakit. Go ahead, Mayor. Well, thank you very much kahit kung arod nga tay ibaga kadakay amin nga kakailian ti Solsona. Nga dati gumagat bantayan tayo dagiti ubing tayo hantay nga ipalpalubos nga rumrumor da no tigas ta mapreventaran tayo pinagwaras dito nga sakit.